إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Muhtaram o mukarram o muazzaz samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí aijja onorar samne Suratul Arafor uggwá ayat loiyaré házir óiyi. Híba óilde 187 nombor ayat. E ayat ibár dorosore dui juzor uore toksim gorá giyé, ziín age hoó giyé. Héçe bútore foóila juz zibá alif asé, híba onora fúinno. Ei juz híbar mazé ayator cúruttu lóti ثقلت في السماوات والأرض jumla ibár kessú hissá héçe boyan gorá giyé. Toh aijja incállah biiznillah e dorosor zibá dusára juz ba asé, híbar mazé e ثقلت في السماوات والأرض jumla ibár ar kessú hotá zin baki roiyé, híin loi cúru goríyaré ayator ahéri foijjonto incállah tafsir gorá zaibou. Onora foóila juzor mazé ثقلت في السماوات والأرض jumla ibár tinnán maana onora age fúni aiccó. Ei ze tinnán maana onora fúinno, híin baade ei jumla ibár arekkán maana asé. Hían kiyán hoilé, hoóde ثقلت zibá niki feél asé jumla ibár mazé, ibá kiyór maanar mazé? Ibá azumotor maanar mazé. E maana yiánore Imam Suddi rahimahullah bas ahle elom ókkolottu nokol goijjé, hoóde ibá ثقلت ibá azumotor maanar mazé. Ei sairgán maanar bútore, yáni age tinnán onora fúinno foóila juzor mazé, arekkán sair nombor maana yián, ziyán azumot hoilam. Ei sairgán maanir bútore beggúnottú aró zahér de, azharul maani óilde sair nombor maana yián, ziyán azhar, ar de asé yián ki arjah. Tóile héttor mazé ثقلت في السماوات والأرض ei jumla ibár torjuma óibo de hondilla, ثقلتor zibá niki fail, zibá niki zomir mustatir asé, zomir muannas, ibár raje óilde saar ikká. Tóile ibár torjuma óibo de ثقلت في السماوات والأرض, kiyamot hoóde yián asman ar de zominor mazé ekkán dhoóñr hádesa óibo. Kiyamot hoóde yián, yián cúno jinis no. Yián ekkán bicí dhoóñr jinis, ekkán dhoóñr hádesa óibo asman ar zominor mazé. Hé maana. Yián ettór hádesa óibo de kiyamot hoóde yián, ziyánore asman ar de zomine bordac gorí no faribó. Yahá tok ke asman fári zaibói, tara ókkol zori zoriyaré zominor mazé fori zaibói. Beil ar de sañdore boriyaré jahannamor oinor mazé félai diya zaibó. Zominor mazé bicí sókto doldol ói zaibói, bicí dhoóñr búsal ói zaibó. Ar ze zominor uore añára así, ze zominor mazé añára dhoóñr dhoóñr faár ókkol dekír, ei zominor adde faárore báñgiyaré reza reza gorí féla zaibó. Híyar baade e dhoóñr dhoóñr faár ókkol añára ziín dekír, iín dúinna futár dóliyaré boiyaror mazé uri zaibói. Tóile buzá zadde, E kiyamot hoóde ekkán dhoóñr hádesa óibo. Hétolla Allah subhanahu wa taala ki hoiyé? ثقلت في السماوات والأرض hoiyé. أي عظمت الساعة في السماوات والأرض. Asman ar zominor mazé kiyamot hoóde ekkán beci dhoóñr hádesa óibo. E maánar etebare añára ثقلت zibá niki feéle mazi asé, ibáre añára muzare torjuma goríyum. عظمت, yáni dhoóñr hádesa óiye héen no hoiyúm, dhoóñr hádesa óibo héen hoiyóre torjuma goríyum. Kiyólla? Kiyamot yían mustakbalor mazé óibo de. Kurane Kerimor mazé mustakbalor mazé ekkán jinis, ziyán mutayakkin, yakinor sáte óibo, hámaká óibo de, héndilla jinisolla bóliyaré feéle madir estemal gorá giyé kasrotor sáte, yían cáye zaye. Toi yíantu yó añára hoiyúm de, ثقلت في السماوات والأرض, yáni asman ar de zominor mazé kiyamot hoóde yían ekkán beci dhoóñr hádesa óibo. E kiyamot hoóde yían ekkán dhoóñr hádesa óibo de, hé mutalleka Kurane Kerimor mazé beca beci ayat ókkol asé. Héçe bútottu añára kessú ayat ókkol sai, على سبيل المثال. Zeén niki Suratul Infitaror 1 nombor ayat só. Allah subhanahu wa taala formadde, إذا السماء انفطرت. Óde zettót mazé asman fári zaibói goi. انفطرت, انشقت or manar mazé. E kiyamotor mazé, zettót mazé cíyar mazé fú diya zaibó, asman fári zaibói goi. Héndilla Suratul Inshiqaqor 1 nombor ayat só, إذا السماء انشقت, zettót mazé asman fári zaibói goi. انفطرت ar de انشقت dinor mana ekkán. Suratul Takwiror 11 nombor ayat só, وإذا السماء كشطت. Kaf, cin, to, kashtunor duiyán mana asé. Ekkán mana óilde ki, sam tuli felon, honó januarore, sóolore, gorure hálai felaile, sam tuli felaile, híbare ki hoó de? Kashtun hoó de. Ekkán mana híyan. Arekkán mana óilde bori felon. Mana duniyar murad ói faribó. وإذا السماء كشطت hoóde zettót mazé asmanor sam tuli fela zaibó, sam tuli fela zon hoóde híyanor motolob óibo de asmanor nizor, ziyán niki nisor forol asé, e nisor forol híyanore ki gora zaibó? Tuli fela zaibó. Arekkán mana óibo de ki, asmanore bori fela zaibó. Diniyan mana murad óibo. Héndilla Suratut Takwiror 1 nombor ayat só, إذا الشمس كورت. Óde zettót mazé belore boriyare félai diya zaibó, boriyare mela mara zaibó. E Kurane Kerimot zira zeén niki belore boriyare félai diya zaibó hoódde mana yían sabet, hé kisumor sóhi hádisor zoriya yían sabet, takwir yían. Zeén niki ar uggwá sóhi hádis sai, عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Abu Hurairah radiyallahu anhu Nabi Kerim sallallahu alaihi wasallam ttu riwayat gorer, الشمس والقمر مكوران يوم القيامة. Nabi Kerim sallallahu alaihi wasallam formadde, hoóde bel ar de sanore kiyamotor din boriyare félai diya zaibó, boriyare mela mara zaibó. E hádis ibáre Imam Bukhari rahimahullah riwayat goijjé, Sahihul Bukharir mazé 3200 nombor hádis. Ki hoiyé? مكوران يوم القيامة. Te lekin hádis ibár mazé boriyare félai diya zaibó hoódde, hoçé félai diya zaibó, hoçé mela mara zaibó, híyanor tofsiri no aiyé. Lekin híyan ar uggwá sóhi hádisor mazé aiccé. Ar uggwá sóhi hádis zibár Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah riwayat goijjé, hádis ibá hoçé asé hoilé, Masail Saleh mazé Imam Ahmad ibn Hanbalor fua zibá niki Saleh asé, zibá Saleh riwayat goijjé, Masail Saleh, híbar mazé 615 nombor hádis. Ar Imam Bazzar riwayat goijjé, Musnad Bazzar mazé 8696 nombor hádis. Zibáre Imam Albani rahimahullah sóhi gorá diyé, Sahihul Jame Sogiror mazé 1643 nombor hádis, ar Silsilatul Ahadis Sahihar mazé sóhi gorá giyé 124 nombor hádis. Ze hádis ibár sombonde Imam Albani rahimahullah ki hoiyé, "هذا إسناد صحيح على شرط البخاري." Hé hoiyé. E hádis ibár mazé beladde sanore boriyare félai diya zaibo hoiyé de, híyanor sombonde ahérir mazé ki aiccé, "في النار يوم القيامة." Hoçé félai diya zaibo de, hoçé félai diya zaibo de, jahannamor oinor mazé. Tóile e dunú sóhi hádis inor zoriya sabit de ki, beladde sanore boriyare jahannamor oinor mazé félai diya zaibo e kiyamotor mazé. Héndilla Suratut Takwiror 2 nombor ayat só, "وإذا النجوم انكدرت." Allah taala formadde, zettót mazé tara ókkol zori zori fori zaibogói ar nur sára ói zaibogói. Inkadarator duiyán mana, ekkán óilde zori ar fori zon, zori fori zongói, ar ekkán nur sára, foór sára ói zongói. Tóile buzá zadde asmanottún tara ókkol foór sára ói ar benur ói ar zominor mazé fori zaibogói. Héndilla Suratul Infitaror 2 nombor ayat só, "وإذا الكواكب انتثرت." Intasarat ibá yó tasaqatator manar mazé, yáni zettót mazé tara ókkol zori zori fori zaibogói. Eddúr foijjonto añára asmanor hálot hondilla óibo de kiyamotor mazé híyan buzí faillám. Ehón zominor ikká sai. Zominor sombonde Allah subhanahu wa taala formadde, Suratuz Zalzalar 1 nombor ayator mazé, "إذا زلزلت الأرض زلزالها." Hoóde zettót mazé zominor mazé sókto busolani diya zaibo. Zominor mazé bicí dorot busolani diya zaibo, zomin háfibo. Endilla háfa háfibo de, zettót mazé cíyar mazé fú diya zaibo zomin, endilla háfa háfibo de. Zominor uore zedún mozbut mozbut jinis ókkol insán ókkol banaiyé, boro boro kotha haçi ókkol banaiyé, aró bicí mozbut jinis ókkol duniyar mazé zin banaiyé, iín báiyare beggún guri ói zaibogói, héndilla háfibo zomin. إذا زلزلت الأرض زلزالها. Suratul Fajror 21 nombor ayator mazé, "كلا إذا دكت الأرض دكا دكا." Zominore báñgiyare reza reza gorí féla zaibo. Báñgiyare guri gorí féla zaibo. Suratul Haqqar 14 nombor ayat só, "وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة." Ek zhatkar mazé zomin ar de far, iínore báñgiyare reza reza gorí féla zaibo, guri gorí féla zaibo. Suratut Takwiror 3 nombor ayat só, "وإذا الجبال سيرت." Hoóde zettót mazé far ókkolore solai diya zaibo. Far ókkolore zominottún háñriyare solai diya zaibo. Zominottún háñriyare hín far soli zaibogói, hondilla gorí soli zaibo, far hín reza reza óiyare. Óite óite reza reza óite óite hondilla óibo, hoóde, "وتكون الجبال كالعهن المنفوش." Suratul Qari'ar 5 nombor ayat. Zominottún háñriyare, uçíyare hín keén óibo, reza reza guri guri óibo, óite óite endilla óibo de, hoóde dúinna fútar dóil héndilla ói zaibogói far hín. كالعهن المنفوش, al-ihn al-manfush hoóde, ziín niki rongin hodún uni fúta, ziínore dúni féla giyé ebbare, reza reza gorí féla giyé, e héndilla rongin uni fúta, dúinna fútare al-ihn al-manfush hoó de. E héndilla hoóde dúinna fútar dóil óiyare boiyaror mazé uri zaibogói. E kiyamotor sombonde aró só Suratul Qamaror 46 nombor ayat. "والساعة أدهى وأمر." Allah subhanahu wa taala formadde hoóde kiyamot hoóde yián ekkán dhoóñr musibot óibo. Adha, bicí boro musibot, wa amar, ar bicí tita óibo. Tita jinis háile maincóre toklif ó. E kiyamot hoóde yiáno bicí toklif de jinis óibo. Hétolla bóli ki hoiyé, amar bicí tita jinis óibo yián. Héndilla Suratul Hajor Ek nombor adde dui nombor ayat só, Allah subhanahu wa taala formadde, "يا أيها الناس اتقوا ربكم." Ó manúic ókkol, tuáñra tuáñrar Robore dhoro. "إن زلزلة الساعة شيء عظيم." Hóde kiyamotor zolzola zibá niki óibo, zominor mazé búsal óibo de, cíyanor mazé fú dile zomin hafibo de, yián beci dhoóñr jinis óibo yián. Ibá endilla zolzola óibo de, "يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت." Uggúa dud hábar de maiyafua, zibáye uggúa nizor dudor fuaré kulole dud hábar. Toi dudor fua zibá niki kulole dud hábar, maáttu híyat tuáre de asé kiná ador bon ar honó jinis ói no fare. E héndilla ador bon híbar uddúa foórai félaibo. Kulot loiyaré dud hábar de dudor fua, e kiyamotor de asé kiná hoó, hóufnak zolzola zettór mazé dekíbo, maáttu dudor fua híbar de foórai zaibogói. "وتضع كل ذات حمل حملها." Ar zetarár feçor mazé hamól asé, hóde ítarar hamóloré de asé kiná félai dibo. Feçottún hamól zori zaibogói. "وترى الناس سكارى وما هم بسكارى." Sukara ibá sakranor joma. Hóde manúic ókkolore dekíba de nicá háiye de maincór dóil bihúñc, bihúñc ói giyé goi, héndilla dekíba. "وما هم بسكارى." Hálaki ítar nicá háiye de no. "ولكن عذاب الله شديد." Lekin Allar azab de asé beci sókto. Allar azabor dhore e nicá háiye de maincór dóil ói zaibogói. Tóile hasó, endilla óile kiyamot hoddin hottór hades óibo de buzíso, hétolla Allah taala ki hoiyé, "ثقلت في السماوات والأرض", asman ar zomin mazé ekkán dhoóñr hades óibo. Eddúr foijjonto añára kiyamotor ahwalor fúni aiccí, kiyamotor de asé dhoror hálot ókkol hondilla hondilla óibo de, beci hóufnak hálot ókkol híin añára fúni aiccí. E héndilla kiyamot yián, ziyán ekkán asman zominor mazé dhoóñr hades óibo, beci hótornak, beci de asé kiná hoó, dhoror hades óibo. Héndilla ekkán kiyamot yián insán ókkolor hañsé hondilla gorí aibó hoilé, híyan insán ókkole ót no fafan. Atikká aái zaiboi de, acanak aái zaiboi. Ót no fafan aái zaiboi, híyan agottún hóbor ofán gorí aré insáne ót gorí fare man héen gorí no aibó. E híyanor Allah subhanahu wa taala formadde ar uggwá jumla mazé só ayat ibar, hóde, "لا تأتيكم إلا بغتة." إلا بغتة, yani إلا فجأة. Allah taala formadde hóde kiyamot yián, híyan oinno honó torikale no aibó, kintu hondilla aibó, إلا بغتة، إلا فجأة, hóde yián acanak aái zaiboi, atikká aái zaiboi, maincé buzí no farar, maincé ót gorí no farar man héndilla aái zaiboi. Yián hóde "لا تأتيكم إلا بغتة". Uggwá sóhi hádisor mazé aiccé, zibár Imam Buhári rahimahullah rewayat goijjé, Sahihul Buhárir mazé 6506 nombor hádis. E hádisor mazé kiyamot hondilla joldi gorí aibó de, hondilla atikká acanak aái zaibó de, insán ókkole ót gorí no fare fán, híyanore Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoggwá mesal diyaré buzaiyé. Hádis ibá sai añára, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Abu Huraira radiyallahu anhu formadde, hóde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "ولتقومن الساعة وقد نشر الرجلان ثوبهما بينهما فلا يتبايعانه ولا يطويانه." Hóde yakinan kiyamot hóde kaim ói zaiboi goi. Hon hálotor mazé duwá maincé besa kina goríballa hodún habor hodún engori kúli diyé. Kastomare saibálla haboror tán uggwá engori kúli diyé. Ibá kúli di, besoiye kúli diyé, mustoriye, zibá kinoiya asé, ibá sar. Aijjó tarár dormiyanor mazé aijjó besa kina no. Ar hoor híinore aijjó kúli diyé de, hoor híinore aijjó moto bori félai no fare. Hóde héen halotor mazé, hédduror mazé atikká kiyamot aái zaiboi, maincé ót gorí no fare fán. Ar uggwá mesal dessó, hóde, "ولتقومن الساعة وقد انصرف الرجل بلبن لقحته فلا يطعمه." Hóde yakinan kiyamot kaim óibo, hon halotor mazé uggwá maincé híbattú uggwá uñtni asé. Uñtni híbattú dud duiyé, dud duiyaré anédde dud ín háiballa. Hóde aijjó dud ín hái no fare. Dud ín háibar agottú héturor mazé atikká kiyamot aái zaibou de, híba ót gorí no faribó. Héndilla areggúa mesal diye Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoór ki hoór, hoóde, "ولتقومن الساعة وهو يليط حوضه فلا يسقي فيه." Areggúa maincé uggúa fanir uggúa houz toiyar gorér. Híbar mazé faní rakíyore faní zoma gorí háiballa. Aijjó faní hái no fare. Hoóde hé duror bútore atikka kiyamot aijjó de, híba yad gorí no faribó. Héndilla areggúa mesal der ki hoó, hoóde, "ولتقومن الساعة وقد رفع أحدكم أكلته إلى فيه فلا يطعمها." Hoóde kiyamot yakinan kaim óibo, endilla gorí kaim óibo de, endilla halotor mazé kaim óibo de, uggúa maincé, uggúa gorac, bátor uggúa gorac enguriyore mukór ikká aner háiballa. Aijjó mukór mazé no foóñse. Gorac engur bortonottú tuille mukór mazé no foóñse, aijjó hái no fare. Hoóde hé duror bútore atikka kiyamot aijjó de, híba yad gorí no faribó. E kiyamot hoóde yián héndilla zoldi goríyore atikka aái zaiboi, acanok aái zaiboi. Yián asté asté no óibo, maincóttu hóbor fán goríyore, maincé zanibar fán, ót gorí farar héen gorí no óibo. Yiánor hoódde Allah taala, "لا تأتيكم إلا بغتة، لا تأتيكم الساعة إلا فجأة." Yar baade ayator mazé uggúa jumla aiyé de, "يسألونك كأنك حفي عنها." Hafiyun diba niki asé? حفا يحفو حفوا، حفي يحفى حفاوة وحفاوة. Endilla dui kisímor estemal ó. Hafiyun ibá fa'ilunor wazon óre sifate mushabbaha siga. E hafun adde hafawatun hoódde, ibár duiyán maana asé. Ekkán maana óilde المبالغة في السؤال, ar ekkán maana óilde المبالغة في الإكرام واللطف. Ekkán maana óilde sualor mazé mubalaga gorón. Ekkán jinícoré zanibálla bóliyaré mubalagar sáte barbar, barbar sual gorón. Fisali fori tákon, zeén niki uggúa cágirite ustador fisali fori ekkán hotáre zanibálla bóliyaré, híyanor tahkik goríbálla barbar sual gorér, barbar fusár gorér. E héndilla mubalagar sáte sual gorí ekkán jinícoré zani lon, híyanoré ki hoó za? Hafun, hafawatun, yián hoó za. Héndilla goríyaré, hé mubalagar sáte sual goríya zibá niki asé, tahkik goríya zibá asé, híbaré hafiyun yián hoó za. Ekkán maana yián, dusára maana óilde المبالغة في الإكرام واللطف, meherbanir mazé mubalaga gorón, bicí meherbani gorón. Hafiyun, yani latifun, bicí meherbani goríya. E duiyán maana hafiyunor. Héçe bútore foóila maana zeén niki asé, híyan murad óibo de e ayat ibár mazé. Añárar sámne zibá Suratul Arafor ayat asé, zibár mazé "يسألونك كأنك حفي عنها" asé. E hafiyunor foóila maana murad óibo de e Suratul Arafor ayat ibár mazé. Dusára maana zeén niki asé, híyan Kurane Kerimor areggúa surar mazé, areggúa ayator mazé maana híyan murad lowa giyé. Añára age híyan sai, dusára maana age sai. Suratu Maryamor 47 nombor ayat só. "سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا." Ibrahim alaihissalame bafore beca beci buzái saiyé. Touhidor dawot diyé, but fuza cúribálla beca beci hoi saiyé. Zettót mazé manai no fare, héttót mazé ki hoiyé ahérir mazé iyáre, "سأستغفر لك ربي", hóde ankorib añí tuáñlla buli iyáre añár Robor hañsé mogfirator dua goríyum, istigfar goríyum. "إنه كان بي حفيا." Yani, "إنه كان بي لطيفا", hóde añár Rob íba añálla buli iyáre beca beci meherban, beci boro meherban, añáre beci meherbani goróya. Híbaye añí sual goille añár sualore rod no goríbo, añí dua goille duare rod no goríbo, añár duare kobul goríbo, híba añáre bicí meherbani goróya. Hétolla bóliyaré añí tuáñlla ki goijjum, istigfar goijjum, en goijjum. Lekin Ibrahim alaihissalame hotá yián bafore hoiyé dé hoóñtte, héndilla mucríkolla istigfar gorónnan mana de híyanor elóm no accíl dé héttomma hoiyé dé. Fore zaiyóre zettómma de Allah taala zanai diyé, tuáñr baf íba mucrík, íba iman no aníbo, íbar mout alal kufur óibo, íba jahannami óibo. E hotá ain zettómma Allah taala zanai diyé, híyan zettóma zani faijjé, híballa bóliyaré istigfar gorón, magfirator dua gorón nan, Allar torfóttu mana de yían zettóma de híyanor elóm óiye, toóu íba ar mottó istigfaroré cúru di felaiyé, híyan bafottún de asé ki nohó boraat zahér goijjé, bafottún de asé ki nohó lataalluki zahér goijjé, alok ói giyé goi. Ziyán Suratu Toubar 114 nombor ayator mazé aiccé yíanor zikir. Suratu Toubar 114 nombor ayat só, فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. Hóde zettóma de Ibrahim aláihissalamttún e hotá zahér óiye de, أنه عدو لله, ei íbar baf íba Allar ducmon, íba mucrek, íba iman no aníbo, íba kuforor uore moribó, íba jahanname zaibó, íba Allar ducmon. E hotá zettóma zahér óiye, تبرأ منه, hóde íbattú boraat zahér goijjé, híbattú de asé ki nohó lataalluki zahér goijjé, íbattú alok ói giyé goi, ar istigfaroré cúru di felaiyé. Ei Suratu Maryamor 47 nombor ayat íbar mazé, سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. Yían to hafiyan zibá niki aiccé, ei íbattú de asé mana honnán murad, meherbanir mazé mubalaga gorón. Mubalagar sáte meherbani gorón, mana híyan murad. إنه كان بي حفيا، يعني إنه كان بي لطيفا. Añárar sámne zibá niki Suratul Arafor ayat asé, zibár mazé Allah taala يسألونك كأنك حفي عنها hoiyé, íbattún foila mana murad. Tóile tuáñra íbar torjuma añára gorí no hondilla, ya Muhammad, tuáñttú e mucrekin ókkole, mukazzibin ókkole kiyamotor sombonde sual gorér, hondilla sual gorér, hóde كأنك حفي عنها. كأنك مبالغ ملح في السؤال وعالم بها. Íbar mana héndilla. Hóde eén bafe tará sual gorédde, zeén niki tuñí Allattú mubalagar sáte sual gorí, aré bicí tokrar gorí gorí, ar barbar barbar sual gorí, mubalagar sáte sual gorí, héanor be fisari furi tákiyaré, héen gorí aré jiníc héanor tuñí zani loi fán, héanor tahkik gorí aré tuáñttú furafuri elóm hásil ói fán, héen gorí sual gorér. Yáni tarár akida endilla de, tuñí de asé ki nohó, Allattún barbar sual goríyaré, mubalagar sáte híyanor sual gorí, tahkik goríyaré, Allah taalattún tuñí zani loiyó, tuñí de asé hámaha, hámaha kiyamot hondin aibó de yían tuñí zano. Tará hóde héndilla goríyaré tuáñttú sual gorér. E híyanor hóde, يسألونك كأنك حفي عنها. Tóile yían motolob óilde ki, يسألونك كأنك مبالغ وملح في السؤال وعالم بها. Eén bafe sual gorédde, zeén niki tuñí bicí mubalagar sáte barbar, barbar tokrar goríyaré, Allattú sual goríyaré, híyanor fisali furi tákiyaré tuñí jiníc híyanoré zani loiyó de, híyanor furafuri tuáñttú elóm hásil óiye de, hóde héen bafe tará sual gorér, híyanor hóde, يسألونك كأنك حفي عنها. Te héttor mazé Allah taala hóde, ya Muhammad, قل, tuñí hoói do, ayator ahéri jumla, إنما علمها عند الله. Hóde kiyamotor elóm yían sirif Allattú asé de, yían ar honókiyottú nái. Allah taala elóm yíanoré honó uggwá rosuloré, honó nobiré no de, honó uggwá malakun mukarrab, honó uggwá mukarrab firistaré no de. Yíanor elóm sirif Allattú asé de. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Hóde lekin beca beci maincé yían no zane. Yíanor elóm sirif Allattú asé, ar honókiyottú nái de, yían Allaye honókiyóre no de de. Hóde e hotá yíanor bout maincé no zane. Yían mazé uggwá sual foré. Sual óilde, ayat yían mazé sual edde juab mazé tokrar kiyá gorá giyé? Kiyólla, e dorosor foila juzor mazé onora ayator cúrur tafsir fúni aiccó, héçe ki hoiyé? يسألونك عن الساعة أيان مرساها. Ya Muhammad, tuáñttú mukazzibin ókkole, mucrekin ókkole kiyamotor sombonde sual gorér, kiyamot hoóñtte kaim óibo sual gorér. Tuñí taráre hoói do, قل إنما علمها عند ربي. Tuñí hoói do de kiyamotor elóm sirif añár Robor hañsé asé. Tóile er sual edde juab emmottú ói giyé goi. Toi yá emmottú kiyólla tokrar gorá giyé, يسألونك كأنك حفي عنها, héen hoiyére sual aiccé, juab mazé hóde قل إنما علمها عند الله, héen hoi juab diya giyé. E sual edde juab mazé tokrar kiyá gorá giyé, yían óilde sual. E sualor duwá juab. Uggwá juab óilde hóde tokrar ibá gorá giyé taakidolla. Taakidor maana óilde añára zubanor mazé honókkan hotáre fakka gorón. Taqwiyatul kalam. Honókkan hotáre fakka gorón, mozbut gorón. Toi ekkán hotáre héndilla fakka goríballa bóliya, mozbut goríballa bóliya, duibar, tinbar héndilla barbar hoó za. E ibáre hóde tokrar ibá kiyólla? Lit taakid. Héndilla. Hár zubanor mazé jiníc yián faa za. Ekkán hotáre fakka goríballa, mozbut goríballa bóliyaré tokrar gorá za. E hoóde ibá tokrar ibá takidolla gorá giyé dé. Dusára juab óilde hoóde ibá bazahér de asé ibá tokrar dóilla aileyó, hákikotor mazé ibá tokrar noó. Hoóde kiyólla, eçé duiyán sual aiccé dé, hoóde sualor noiyet mazé bec kom. Foóila sual ibá ek kisímor sual, dusára sual asé dé ibá arek kisímor sual. Foóila zibá niki sual accíl, "يسألونك عن الساعة أيان مرساها", hoóde ibá kiyamotor woktór sombonde sual goijjé dé. Kiyamot hon woktór mazé aibó dé héen sual goijjé dé, ibá kiyamotor woktór sual. Te fisótte areggúa zibá niki sual aiccé, "يسألونك كأنك حفي عنها", hoóde ibá kiyamotor ahwalor sombonde sual. Kiyamot ibá hon hálotor mazé aibó dé, héçe hon kisímor de asé kina hoó, dhoror hálot ókkol óibo dé, héçe codaid ókkol hondilla óibo dé. Hoóde héndilla sual ibá. Yáni, foóila sual accíl dé woktór sual, dusára accíl dé ibá ahwalor sual, kiyamotor ahwalor sual. Hoóde sualor noiyetor mazé, zettór mazé bec kom óiye, zettór mazé sual, zettór mazé dui kisímor óiye, e dui kisímor sualolla bóle duibar juab diya giyé dé. Tetalla, yián to hákikotan ibá kina tokrar noó, bazahér tokrar dóilla aileyó, ibá tokrar noó. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.